Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak kakak kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Pokoknya gua agak bakalan nyerah. Tunggu aja momennya. Masa iya gua nggak bisa naklukin wanita macam begitu? Belum tahu kali ajian semar mesem gua. Sekali pegang langsung ngangkang. Sebelah kadut. Jangan mentang-mentang lagi kasmaran lu ya. Ayam gua diembat juga buat modal ngapel alias ngancong. Lah, apaan sih mang? Datang-datang nyerocos aja lu. Udah, pokoknya apapun kasusnya, emang elu pelakunya. Astagfirullah, kasus apaan sih mang? Udah buruan ngaku. Ayam gua lu jual kemana, ha? Lu kan tahu ayam gua lagi nyusuin itu. Kasihan anaknya. Buset ya. Semalam gua kagak kemana-mana mang. Gua di kontrakannya Doer. Tanya aja no Doer masih hidup bibirah. Lah, terus apa yang nyolong ayam gua ini? Lah ah, udah. Nah, pas bener bibi cap kampak nyampe. Wer, semalam toing bener di kontrakan lu. Toing, siapa mang? Kayak pernah dengar itu nama. Lah lu begitu Wer. Lah, bocah teman sendiri kagak kenal. Lagi error sinyal lu, Wer. Kagak. Oh iya, gua lagi marah sama Doer mang. Ingat Wer, soal hati kita saingan. Tapi kalau kondisi lagi mendesak begini, jangan begitu juga Wer. Lah, lu ngatur gua. Kagak sih, gua ngasih tahu doang, biar Mang Godan kagak salah paham. Wah, gua rasa gara-gara wadon ya, lu pada berantem. Kagak. Contoh gua nih sama Tolai, kagak pernah berantem kalau soal cewek, kecuali cewek beneran. Maksudnya apa gimana mang? Iya, kalau cewek beneran kan itu artinya cewek yang bakal kita nikahin. Jadi wajib diributin kalau ada yang mau nikung, kecuali cewek oyo. Malu lah kalau berebut cewek oyo ing. Cewek oyo kan tinggal pilih kalau punya duit. Kagak. Iya juga ya. Nah, sekarang gua tanya lu berdua. Ini cewek yang lu ributin cewek beneran apa cewek oyo? Buset, beneran, mang. Nah lu, sebenarnya ceweknya siapa sih ini lagi lu ributin? Wah, kebetulan ada Bang Doer. Bang Doer, lampu kontrakan mati bang, jadi gelap. Tolong benerin ya bang. Buset, ini dia idaman gua. Kebetulan abang suka yang gelap-gelapan. Lah, lu mau nikung ponakan lu mang? Wajib gua berantemin ini mah. Lah, songong bener lu sama yang tuan. Lah, kan lu yang ngajarin tadi. Kalau cewek beneran yang bakalan kita nikahin, jadi wajib kita ributin kalau ada yang mau nikung mang. Iya ya, ntar dulu. Sekarang gua tanya sama lu, emang ini cewek lu? Lu ceweknya Doer, Neng? Ih, apaan sih? Kita semua kan temenan tahu. Wah, kagak. Mampus lu, Wer. Ing, dengerin tuh. Cuma teman, kagak lebih, nggak kurang. Jadi gua masih berhak dong memilikinya. Kagak. Ini lagi, apaan sih aki-aki? Mampus lu mang, dikatain aki-aki. Ayo Neng, abang benerin lampunya. Lah, enak aja lu, kagak denger lu kalau gua yang disuruh. Pada kenapa sih kalian? Udah ayo semua ikut. Tuh, dengerin Wer. Terus ayam gua gimana ini? Bodo amat ah, Nanan. Suwe bener dah. Kemana sini ya? Tiap bulan ada aja yang hilang ayam gua. Ngapa kagak koruptor aja sih yang hilang? Tapi itu cewek boleh juga ya buat bahan cokil. Kalau gua lihat dari raut wajahnya sih wanita yang hanya untuk dinikmati tapi bukan untuk dinikahi. Sebenarnya gue sadar kalau diri gue jelek, hancur, plus miskin alias belangsak. Tapi hati ini seperti kagak terima kalau Ipa sampai jatuh ke tangan Toing sama Doer. Pokoknya gue harus berjuang. Soalnya ada pepatah perindapan mengatakan, Cele jaya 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 cele jaya jaya jaya, yang artinya kejarlah cintamu sampai ke hotel Oyo. Wah, kakak. Enak bener dah, siang-siang nyepin plus ngerokok. Ya ilah, udah ada mangkauk aja ya di sini. Emang lu punya duit buat depo? Punya lah mang. Saya kan habis jual. Habis jual apaan lo? Jual anak kucing mang. Emang laku anak kucing dijual? Laku mang. Udah ah, ngomong mulu lu mang, kayak kader partai. Saya mau senja dulu nih, spin-spin manja. Nyepin aja, Meng. Kagak gue gangguin. Lagian, lagi kagak mood gue sama gitu-gituan. Goro lu, Mang. Ntar dah kalau gua JP, mulut lu kagak enak diem dah. Minta suntik dah. Buset, lu dengerin nih ya, Meng. Gue kalau lagi kagak mood, jangankan duit, temen aja gue kagak anggap. Buset, serem ya. Ya udah diem-diem di situ, Mang. Saya mau nyepin dulu ini. Mumpung kehokian lagi berpihak sama saya ini. Nah lu, ayo tembak lagi. Wah, mampus lu. Yuhu, kali 20 nyangkut. Gacor juga ya. Depo berapa lu, Meng? Nah, turun lagi. Buset, diganti skater. Buset, gue ngomong kagak diladenin. Tuh, katanya kagak mood tadi. Sekarang dah kepo banget lu, Mang. Iya, maaf. Lupa gua. Wah, skater 4. Yuhu, bet 1200 dapat gratis. Yuhu. Wah, iya itu beneran dapat. Yuhu, lumayan jadi 1.600.000. Tarik ah. Wah, iya itu, Meng. Gacor juga ya siang-siang. Malah lagi panas-panasnya ini ya. Lu kagak usah, Bang, Meng. Lah, kagak, Mang. Saya abis minum es Manohara tadi, Mang. Gimana ini ya ngakalinnya bocah? Kata gua aus kali. Ahem, suntik. Ahem, danda gocap. Katanya kagak mood. Wah, ada janda pakai kutang doang, Mang. No, no. Mana-mana? Buset dia hilang. Bener-bener dia biji nangka. Licin bener kalau sama duit haram. Awas lu ketemu gua bikin sop lu, Cimeng. Den, kayaknya kandang ayam kita udah nggak aman, Den. Ayam gua hilang juga, Den. Kan udah gua bilang, Lai. Kemarin ayam gua hilang. Kalau ayam gua hilang, ayam lu pasti juga hilang, Lai. Kan ayam lu, ayam gua, ayam kita semua, Lai. Terus gimana ini cara menanggulanginya? Biasa lu pakai menanggulanginya. Makan pakai garam kasar aja, lagu-laguan biasa lu. Kagak. Gua udah siapin ide, Lai. Ide apa, Den? Boleh juga ide lu. Botak-botak begini, botak juga lu. Kagak. Siapa dulu? Gordon gitu loh. Udah yuk kita susun jebakan kita. Markimon. Kena deh lu, mampus lu. Kena juga lu jebakan gua. Kali ini ketangkap kering lu maling. Buka, Lai, topengnya, Lai. Pemanasan gua. Siapa sih malingnya ini? Nih gua buka. Buset ya, ternyata lu, Meng, yang ngambil ayam gua sama Tolai. Apa-apaan nih, Mang? Kagak gua sangka, kagak gua duga. Ternyata lu tega melakukan ini semua. Serendah itukah gua di mata lu sehingga lu tega mengambil ayam gua, Meng? Ngomong apaan sih lu, Lai? Kagak, Mang. Bukan saya yang ngambil ayam lu, Mang. Sumpah dah, biar saya jadi orang kaya. Jelas-jelas lu udah kena jebakan gua. Terus masih mau mengelak. Tidak semudah itu, Cimeng. Selama ini lu udah gua anggap adik gua sendiri, Meng. Tapi apa yang lu lakuin sekarang membuat kekecewaan yang tidak akhir, Meng. Sungguh teganya dirimu, teganya dirimu, teganya. Kata bukan saya, Mang, yang ngambil ayam Amang. Terus lu ngapain tadi megang ayam gua? Saya nolongin ayam Amang kesel ke makanan, Mang. Makanya lehernya saya pegang. Kalau nggak ada saya mah bisa-bisa mati ayam Amang keselak. Terus ngapa lu pakai topeng ayo dah? Itu masker wajah, Mang. Saya kan lagi perawatan wajah, jadi saya pakai masker malam, Mang, sebelum tidur. Biar wajah saya cerah, putih berseri dan berseri-seri, Mang. Kalau lu mau tidur, terus ngapain lu ke kandang ayam ayo? Saya kan lagi bertengkar sama bini saya, Mang. Jadi saya tidur di mana aja. Kadang di kandang ayam, kadang di kandang kambing, kadang-kadang di kandang janda, Mang. Masa muka polos kayak saya disangka maling? Tega banget dah Mang Gordon sama Mang Tolai. Saya emang miskin, Mang, tapi saya bukan maling, Mang. Terus yang ngambil ayam gua siapa dah? Kemarin saya ngeliat sungkem jual ayam Sama Mang Bonda, Mang. Ayam Amang yang kakinya dua kan ya? Iya, Meng. Terus ada buntutnya kan? Iya bener, Meng. Terus kalau bunyi cukurukuk empuk jeruk, cukurukuk empuk jeruk. Begitu kan? Lah, iya bener itu, Meng. Kagak salah lagi dah. Sungkem yang ngambil kemarin, Mang. Buset, yang beneran lu, Meng. Beneran, Mang. Masa saya bohong apa? Buset dah, songong banget lah, sungkem. Berani-beraninya dia ngambil ayam empuk jeruk gua. Makanya, Mang, jangan main tuduh aja. Kalau begini kan saya yang rugi, Mang. Ya, sorry, Meng. Namanya juga manusia yang tak luput dari kesalahan. Kalau saya laporin bisa kena pasal lu, Mang. Pasal salah tangkap maling. Bisa kena denda lu, Mang, 10 juta. Wo ilah, begitu aja ngambek lu, Meng. Yaudah, gua minta maaf. Kalau maaf doang mah kagak bisa bikin perut kenyang, Mang. Minimal ganti untung 100 ribu, Mang. Buset dah, kagak megang duit gua, Meng. Daripada kena pasal denda 10 juta lu, Mang. Tega amat lu, Meng. Gua kan udah nganggap lu udah kayak ponakan gua, Meng. Masa lu tega sama mamang lu? Lah, duit mah kagak kenal mamang-mamangan. Pokoknya saya minta ganti untung 100 ribu. Gimana ini, Lai? Lu ada duit kagak itu, Lai? 100. Kagak ada, Dan. Boro-boro 100 ribu, 2 ribu aja kagak mau deketin gua. Ya, dah lah. Gimana ya? Gini aja dah, Meng. Lu bawa dah ayam gua tuh. Itu kan dijual bisa 100 ribu, Meng. Iya udah deh, gak mengapa. Tapi ikhlas kagak nih? Ikhlas, Meng. Daripada gua kena pasal denda 10 juta. Ya udah, saya ambil ya di kandang. Makasih, Mang. Iya, sama-sama. Awas lu, sungkem. Jangan macem-macem lu. Lihat pembalasan gua. Sampai lubang semut juga lu gua kejar. Gua kira sungkem cupu, ternyata suhu. Ternyata Mang Goden sama Mang Tolai umurnya doang tua, tapi ilmunya masih muda. Gua kira suhu, ternyata cupu. Cimeng mah sih nggak ada lawan. Rezeki emang kagak kemana ya? Kalau kemana-mana bukan rezeki namanya. Cukurukuk empuk jeruk. Cukurukuk empuk jeruk.